Mon pas lèma' nèka padâ, arè pol-empol, arè pol-empol, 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 pol-empol. Èpadâmma mon pol-empol kabbhi? Akhèrra bi' Allah èpata' padâ pol-empol, èpadâ'-pandâ'. Kèng jhâ' co-koco makè dâ'-pandâ'. Nèka makè dâ'-pandâ' tugassa molja. Para masyayikh dâri Al-Khozini Buduran rabu dâ' ka'dinto. Sè ngater nèka makè dâ'-pandâ'. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Aparatur negara, para pemerintah rabu ka'kanto nèka sè ngater nèka. Monggo, silakan. Palèng pandâ', kèng makè palèng pandâ' molja. Nèka palèng rènjhâng. Kèng makè palèng rènjhâng jhâ' pangaterra kèyaè. Dimma jeddhingnga, Cong? Ka dâjâ, kèyaè. Paha pèngo ka bârâ', ka dâjâ, ka bârâ', ka dâjâ. Mon ta' èpota' cèrèk ka jiyâ bi' kèyaè marèna. Andi' tarètan è Jakarta kèng laèn eppa'. Tarètan ghulâ lambâ' dhâbu sanèka. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ta' parcajâ, kan? Akhèrra parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar. Nah, ta' lè dhâddhi orkes, Mat. Empèyan mon mènta sè alagu, jhâ' ngonjhâng Kholil, ngonjhâng Valen bhâi. Ngakopa'. Ngonjhâng Valen bhâi. Kas, ta' osa soro. Kapan lebbu' mik? Kalau bukan dari tanganmu, mana mungkin. Berjemaah cè' bânnya' ca'èpon. Èberri' pèssè. Bânnè atanya. Dân ghulâ macem adaftar, ghulâ dhâddhi jemaah masjid kanto, boy. Alhamdulillah, bi' ghulâ ètanya'aghi ghi' bhuru ka Kè Abdurrahman, anu, penata acara. Èngghi, Kè, kanto berri' pèssè sareng bâto rè, kok. Alhamdulillah, èngghi. Napa-napa polè sè binè' sè abhâjâng, jhâ' makè sèhèt arukuwan ka' kanto, Ka'. Sèhèt arukuwan kèya. Ètanya'aghi, "Kakè ma' sèhèt, Lè'?" "Adâ' kessap ghân ghi' bhuru, è, kok." Nah, nèka, nèka. Sè akopa' nèka sè èkoca' nèka. Temanè. Alhamdulillah, sè akomentar. Billahi ghulâ kèng polana jhâu, jhâ' ma'-semma'a ghulâ makè ta' ngèmamè akomadhâ kanto. Alhamdulillah. Nèka nyamana berarti è dhunnya samporna, akhèrat samporna, para rabu. Amin. Nèka sè èkoca', "Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." È dhunnya tekka hajhât, è dhunnya samporna, è dhunnya bânnya' dhunnya, è akhèrat maso' èdu'aaghina Mbah Haji Abdurrahman mandhâr èpalanjhângnga omor. Mandhâr bi' Allah terrosa pagghun acara-acara kadhi ka'dinto sareng beliau ka'dinto èpimpin dikomando sehingga mon beliau ghi' pagghun lanjhâng omor sehat, insyaallah kebaikan è sendhâng dâjâ nèka pagghun ajhâlân. Amin. Apa-napa para rabu, kaulâ bân ajunan ka'dinto kan ka masjid nèka bânnè coma parlo sambungan, parlo sombhângan polè. Mon la bâdâ sè nangghung nèka kaulâ bân ajunan kan nang-tennang, èngghi napa èngghi? Karna dân kaulâ ghi' bhuru ketika sareng Bapak Farid ka'dinto dibaca hasil daripada distribusi sombhângan 16 juta, 8 juta, pas 2 juta. Nèka bi' kaulâ èkalkulasi bân tèro patto' nèka ta' cokop. Nèka neddhâ. Bân lampu neddhâ, bân nyaku ta' larang, jhâ' sampèyan. Dhâddhi kaulâ ghi' bhuru. Artèna jhâ' sakènga tadâ' Mbah Abdurrahman. Kaulâ macem apidato sakejjhâ', bân. Bâh, bânnè maksoddhâ. Wah, tok-tok diko. Heh, sebel deh. Dhunnya nèka penting, para rabu, torè. Ketika Nabi Muhammad hijrah dari Mekkah dâ' ka Madinatul Munawwarah. Ketika Nabi Muhammad hijrah, saamponna dâpa' dâ' ka Madinah, apa yang dilakukan Nabi Muhammad? Sebelum Nabi Muhammad meneruskan perjuangan, sebelum Nabi Muhammad meneruskan dakwah, sebelum Nabi Muhammad aghâbây dâlem dhibi' untuk ditempati, Ampon, cokop. Ya, kèng, makè sanèka kaulâ ta' bisa abit-abit, jhâ' ghi' ngallèya ka Nabi, ra, kaulâ. Iyâ, mon korang noro'. Dhâggi' dâpa' ka Namira pagghun korang noro' ka roma, èkabina ma' lè tobuk sampèyan, ta' man-toman sakalè. Hah? Ah, nèka. Sabâ' ka mobil. Angkat mo. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan Nabi Muhammad ketika hijrah dâ' ka Madinatul Munawwarah, ada dua hal yang dilakukan oleh Baginda Rasul sebelum melanjutkan dakwah, sebelum membangun rumah, sebelum selain strategi siasah peperangan dilanjutkan. Ada dua yang dilakukan. Satu, membangun masjid yang sampai sekarang disebut dengan Masjid Quba. Ini adalah masjid pertama yang dibangun Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad dâpa' dâ' ka Madinatul Munawwarah. Yang kedua, Nabi Muhammad membangun pasar atau Suqul Madinah. Apa napa ma' duwâ'? Apa napa ma' nèka sè èbângon kaadâ'? Karena Islam itu akan berkembang mon duwâ' nèka ghântheng para rabu. Sèttong masjid, nomer duwâ' pasar. Satu masalah ubudiyah, yang kedua masalah keuangan. Mon duwâ' nèka abhâreng, mon keimanan tertancap è dhâdhâ kaulâ bân ajunan, pas abhâreng kalabân pèssè, insyaallah makè abhâjâng khusyuk, bhender. Abhâjâng mon ta' andi' pèssè, jhâ' makè bhâjâng kèr-pèkkèran sosok talebbi ghellâ' ro. Ha, makè abhâjâng enga' man-dhâman, Allahu Akbar. Masih ta' noro' 10.000 ghellâ'. Langsung bântala, mah. Nah. Bâ masih ngetter sampèyan. Lo' biyasa ma' kèrèng ghântheng, ampon tiga. Mator sakalangkong. Biar lanjhâng omor ajunan. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pertama dibangun Nabi Muhammad adalah masjid para rabu. Kenapa kok masjid? Untuk menyatukan sebagai penetralisir. Kalau tidak ada masjid, sahabat dibedakan menjadi dua. Ada sahabat Muhajir, ada sahabat Ansor, ada sahabat tamu, ada sahabat tuan rumah. Ketika dibangun masjid sama Nabi Muhammad, semua sahabat èghibâ dâ' ka masjid, maka tidak bisa dibedakan mana yang Ansor, mana yang Muhajir. Adâ' bhidhâna samponna ka masjid nèka padâ sadhâjâ jamaah masjid, sehingga tidak ada yang berjasa, tidak ada yang merasa diberikan jasa, tidak ada yang tuan tamu, tidak ada yang tuan rumah, tidak ada yang tuan takur. Semuanya sama di hadapan Allah Subhanahu. Nèka, kor la ka masjid nèka empèyan. Baik empèyan nèka sè abhâjâng canggi' buru tempona ta'. Kèng ta' langkong empèyan mon tempona ta' abhâjâng, jhâ' maso' ka dâlem, makè arukuwan neng è lowar bhâi. Apa ta' ollè maso' ka dâlem mon tempona ta' abhâjâng empèyan? Jelas, jelas. Adhu, èngghi berarti rèya, berarti ya orèngnga. Bâ sapaan sè ngoca' èngghi ghi' buru, Jo? Berarti kan orèng aja. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pertama, kenapa kok masjid? Lil ittihad, untuk menjaga persatuan. Ketika bâdâ masjid, akhèr bâ bisa akompol. Orèng Madhurâ ka'dinto para rabu, è man-ka'dimman èkennal. Nèka bânnè masalah marghâ bângalla. Mon abahas bângal bânnè coma orèng Madhurâ. Makè sè laèn nèka padâ bângal kabbhi, makè Daya padâ bângal kèya, Malaju padâ bângal, Bugis padâ bângal. Kenapa orang Madura kok disegani di luar Madura? Sèttong, rèng Madhurâ ka'dinto terkenal kompak para rabu bâdâ è man-ka'dimman saos. Èngghi, kan? Kompak. Mon Madhurâ bâdâ è Bandung, bâdâ è Jakarta, bâdâ è Tangerang, bâdâ è Kalimantan. Mon bâdâ rèng Madhurâ atokar bân orèng lowar Madhurâ, orèng Madhurâ sèttongnga makè ta' kennal nolongè atokar sakalè. Marghâna apa? Sabâbbhâ apa? Nomer duwâ' sè pentèng atokar ghâllu. Apa kan sanèka hebat rèng Madhurâ? Kompak nèka. Orang Madura itu tidak pernah mencari marga. Ta' toman nyarè marga maksudnya. Iyâ, iyâ, kor la ngartè ra apa? Apa tangkè, Bu? Orèng Madhurâ nèka lo' toman nyarè marga. Ca' Madhurâna jiyâ. Bahasa Jakartana, tidak pernah mencari marga. Tetapi kalau dikasih marga, ta' toman la'-nyala'an, kèng mon èlepas alè ta' kèra buru. Kemarin ada toko Madura di Jakarta itu digusur oleh toko sebelah. Karena toko Madura itu terkenal tidak pernah tutup, buka 24 jam. Dianggap menyaingi toko lain, digusur. Apakah takut orang Madura? Bhunten para rabu, pas masang banner è dâlem tokona, toko Madura buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari ya kok. Nèka hebat mon rèng Madhurâ. Dhâddhi ghu'-lagghu' kiamat, alam aleddhu', jendhâr-jendhâr, toko Madhurâ ghi' mokka' salagghu. Tako' bâdâ sè arjhâng, tako' bâdâ sè terro aroko', adhi ghi' bisa mellè ka toko Madhurâ jiyâ. Èngghi kan sanèka hebat rèng Madhurâ. Kompak, mon bânnè rèng Madhurâ, pas bisa pangajiân mè-rammè padâ bân nèka nèka. Èngghi napa èngghi? Beberapa waktu yang lalu di sini, Ki Abdus Somad, èngghi. Wah, so hadir rammè. Dan kaulâ sampè' getton, karena waktu itu, Ki Abdus Somad itu juga ceramah di desa saya. Tapè sè palèng rammè Sendang Dâjâ. Bi' kaulâ tanya'aghi, "Ma' cè' rammèna?" Bâdâ kulkas, kok. Bâdâ umrona, ya. Bâdâ sepèdana. Kaulâ haram kèng polana sè entara, todus polana ta' èyonjhâng. Mè' polana. Dhâddhi, kènè-kènè, dhâddhi kèr-pèkkèr, kan penting nèka, ajhâ' ta' ngajhi, wah, ngajhi orèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi, bhender, Bu. Dhâddhi, "Al-ittihadu yujidul quwwah wal quwwatu tudminun najah." Kalau kita sudah bisa bersatu, persatuan itu akan menciptakan sebuah kekuatan. Kalau kuat, kita akan sukses. Dan ini diajari oleh salat berjamaah. Ketika kita berjamaah, kompak para rabu, siapapun menjadi imam, siapapun makmumnya, kalau sudah berjamaah lima waktu è masjid, kompak napa ta' kompak? Mohon maaf, yang menjadi imam, Bapak Kepala Desa. Yang menjadi makmum, Bapak Gubernur. Makè gubernur kodhu noro' ka Pak Kepala Desa. Kodhu noro', mon ta' noro', ghemmet bhâjângnga. "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Abah Haji Farid, "Allahu Akbar." Gubernur ngoca', "Engko' kan gubernur, masa' noro' kepala desa?" Pas gubernur, "Engko' asojud bhâi langsung, yâ, kok." Ta' bisa, ghemmet bhâjângnga. Jelas, jelas. Ini diajari oleh masjid, ini diajari oleh persatuan, ini diajari oleh berjamaah. Sehingga kalau sudah bersatu, meskipun kita berbeda, al-ittihadu yujidul quwwah, maka kita jangan melihat perbedaan, karena perbedaan itu dicipta oleh Allah agar melengkapi satu dengan yang lain. Sebagaimana jari Allah ciptakan berbeda-beda, tetapi kalau sudah bersatu akan menimbulkan kekuatan. Ghârighi' mon karo sèttong para rabu. Ghârighi' mon karo sèttong, èpanyerrang moso karo ghâliyâ mon rèya. Kèng mon lèma' rèya, mara maju, ya. Request, mènta ama sakè' napa langsung kobhurân? Apa ta' èngghi? Nèka kan ta' padâ lèma' nèka. Jangan mengharap persamaan. Ta' padâ, kèng makè ta' padâ, ca'èpon ulama. "La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah." Jangan menghina orang lain selain dirimu meskipun tidak sama. Karena setiap seseorang itu mempunyai keistimewaan. Allah aghâbây ghârighi' lèma' nèka ta' padâ, jhâ' ngarep padâ. Mon pas lèma' nèka padâ, arè polempol, arè polempol, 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 polempol. È padâ ma mon pol-pol kabbhi. Akhèrra bi' Allah èpata' padâ polempol, èpadâ pandâ'. Kèng jhâ' co-koco makè dâ' pandâ'. Nèka makè dâ' pandâ' tugassa molja. Para masyayikh dâri Al-Khozini, Buduran, rabu dâ' ka'dinto. Sè ngater nèka makè dâ' pandâ'. Ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng. Aparatur negara, para pemerintah rabu ka' kanto nèka sè ngater nèka. Monggo, silakan. Palèng pandâ', kèng makè palèng pandâ' molja. Nèka palèng rènjhâng. Kèng makè palèng rènjhâng jhâ' pangater kèyaè. Dimma jeddhing, Acong? Ka dâjâ, kèyaè. Pas HP ngo ka bârâ', ka dâjâ, ka bârâ', ka dâjâ. Mon ta' èpota' cèrèk ka jiyâ bi' kèyaè marèna. Nèka sala pandâ' nè'-kènè', jhâ' co-koco. Nèka makè pandâ' nè'-kènè', mon èlong ghâtel nèka sè mangkat. Nèka makè palèng rènjhâng, jhâ'. Jhâ' paèntar ka èlong, ghurbâng makè èlongnga. Ya kan ada, likulli maqamin maqal, wa likulli maqalin maqam. Tiap tempat ada perbuatannya dan setiap perbuatan ada tempatnya. Setiap seseorang itu oleh Allah memang sudah diberikan garis masing-masing. Sehingga kita itu dengan berbeda kita akan menjadi lengkap. Ini yang hadir dari berbagai aparatur negara, jabatannya tidak sama. Makanya Allah berfirman dalam Al-Quran, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Sengaja saya bagi-bagikan kehidupan manusia itu tidak sama satu dengan yang lain, agar saling melengkapi sehingga yang satu dengan yang lain saling membutuhkan. Dan ini dulu pernah dipopulerkan sareng tarètan dân ghulâ è Jakarta. Ghulâ andi' tarètan è Jakarta kèng laèn eppa'. Tarètan ghulâ lambâ' dhâbu sanèka. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ta' parcajâ, kan? Ta' kèra parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar. Nah. Ta' la dhâddhi orkes, Mat. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. No? Mè' ca'na tarètan, Bu. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan? Lè', buru kok ngècè' sendhâng dâjâ, nyè. Nè'-binè' bâdâ-adâ', pas cur-ngoncor kabbhi, dâ. Nè', lè', terella jâ ghi' tekep, lè, terella kabbhi. Mon sè ceramah Kholil Yasin bebas dâ' remma, Bu, sampèyan. Ella bukka lo, Pak. Mala ghu-lagghu tanya'aghi mon bâdâ pangajiân polè. Sapa sè ceramah? Kholil Yasin, èbâ bhântal bân sapo' kèkè. La pas tèdung kabbhi, ma' lè bâdâ carèta dâ' sè ceramah lang ta' ètemmo marèn. Ta' apa-apa terros, ya. Allah. Ya, lebur. Terros, yuk. Apa? India? Ada, ghulâ mungkin insaf. Saya sekarang anak baik-baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini diajari oleh sholat berjamaah. Maka, saten bhuntenna dengan Isra wal Mi'raj. Torè, para rabu. Kita jaga sholat berjamaah. Nabi Muhammad pertama kali dibangun masjid agar ada berjamaah di masjid. Dan ini mari kita pertahankan. Sè ghi' ta' bisa aberjamaah è masjid, saten bhuntenna è compo' ngèrèng aberjamaah. Amin. Tèghâl, rangèna sampèyan. Umpama ghi' lo' bisa ka masjid, umpama, umpama. È compo' jhâ' abhâjâng kadhibi'. Saya ingat ada pernyataan Imam Ghazali, "Maghdubi alaihim waladdallin." Sampèyan kèr-pèkkèran, noro' apa enjâ', yâ? Noro' tempona cè' bâji'na. Ta' noro' biyasana ko' aberjamaah. Akhèrra noro' kèya manjheng towa dhubun mordhâjâ. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyambit bâghellâ' ta' nyapa. Kèng mon ta' nyambit, la karna kennengnganna nyambit. Akhèrra nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Ijâ la tokar. Sè lakè' akertek yâ, dâ'. Oh, sarmo, Cong, yâ. Sarmo napa ta' sarmo? Èteppanè berjamaah. Polana raka'at pertama la sarmo, raka'at nomer 2 bi' sè lakè' paè palanjhâng Fatihana. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ca'na sè binè', san-mèsan kaè ko'. Makè ghellâ' la marè nyambit. Pas èpalanjhâng sakalè. Amin. Bârâs napa ta' bârâs? Sè lakè' akertek polè. Èberri' kèdhi' rè. Merrè. Èberri' grupna kakè sampo ta' aberri'. Heh. Jhâ' mon dinana ta' bhâghus, enga' ka dhâbuna Kè Malik Sanusi. Jhâ' satalam karèna bâri', karè nyalpang ta' èberri' èko. Kè Malik Sanusi bânnè cangkola. Ta' grup sampèyan, yâ, lesso. Bâri'. Sapora, bâdâ kandhâ' rusu, kaulâ madâpa'a hadis ghi. "Idza da'ar rajulu imra'atahu ila firasyihi." Mon bâdâ rèng lakè' ngajhâk tèdung ka sè binè', ngajhâk tèdung, bânnè ngajhâk ngangko' aèng. Mon ngajhâk kalandhu', lo' ghellem, yâ wajar. Ngajhâk tèdung, fa abat, pas ta' ghellem. Fa bata ghadbana 'alaiha, pas sè lakè' peggel samalem. Mè' ta' peggel jhâ' sè lakè' abân-emban kadhibi'. Iyâ ana'. Èpakowa ca'na Kanjeng Nabi, "La'anathal malaikatu hatta tusbiha." Rèng binè' sè nga' nèka èlaknat bi' malaèkat sampè' sobbhu. Dulat. He, teppa' ka rèng dinna' dâ' panèka raghâ, pas napang. Yang sè lakè' dâ' padâ napang, tango abinè bârâkay bhâi. Bâdâ sampo sanèka, Ka'. Kaulâ serrèng madâpa' setiap pangajiân. Perhatikan, saya sering madâpa'. Kè'-lakè' nè, Bu, mon è roma la èpadhâ'âr, makè sè jhâghung, makè ko' gherrâng, kor èpakennyang è roma, è lowar makè èangkaè ko' sapè ta' kèra ghellem. Bhender, Ka'? Ngèdhing sampèyan. Ko' gherrang bân sè jhâghung è roma, kèng mon kennyang è roma makè ko' sapè ta' kèra endâ'. Bhender, Ka'? Ajâ, Bu', kèdingngaghi, Bu'. Kèng mon è roma èpalapar, Bu', kalowar rè-sarèyan rèya. Mangkana sènga' ghulâ messenna lakèna sampèyan, jhâ' ma'lè ta' cem-macem, mon è bâdâ è roma, jhâ' pas sampè' mènta, angka'aghi. Sè jhâghung. Angka'aghi. Palampiyan lesso ngantok kabâlâ, sopora ka' engko' ngèncè' lessona cè' ngantok, engko' tèdunga. Apa cangkaghi thok-nyèthok dhibi', dâ' iyâ. Nasè', rèng akadhi sè jhâghung bân ko' gherrang, napa sè èbahas? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka para rabu, acara malem mangkèn ka'dinto èangghep sukses. Ini tidak diukur dengan banyaknya yang hadir. Ta' èokor kalabân ojhân bân terrang. Sèttong okorna. Mon salastarèna acara ka'dinto bâdâ buwâna, pas sajân lebur aberjemaah, sè bhâjângnga ènthèng sajân sarghep, sè bhâjângnga ta' abhâjâng mangkèn pas abhâjâng, berarti acara mangkèn nèka bâdâ buwâna dalam jangka panjang. Kèng mon pagghun para rabu, kèng mon sè abhâjâng pagghun ta' abhâjâng, sè ta' berjemaah pagghun ta' berjemaah, berarti bhâjâng, berarti acara malem mangkèn nèka coma nyapora dhusa è malem mangkèn malolo, tetapi tidak ada buahnya pada jangka panjang. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at malem mangkèn padâ'â bisa dhâddhi orèng sè bisa ngastètè dâ' ka bhâjâng, sehingga kalabân bhâjâng ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet è dhunnya, salamet è akhèrat, dhâddhi orèng sè tekka hajhât è dhunnya, tekka hajhât è akhèrat, èpamaso' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kalabân acara mangkèn dhân kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè bi' Allah ka'dinto èpata' nyeddhing dâ' ka narakana èpon Allah. Amin. Bân anyo'on ka Allah, sadhâjâ sè hadir nèka mandhâr nyapo'a ka pasa'an bhâkal dâteng nèka. Apa-napa sabâb? Pasa'an nèka okoran para rabu. Pasa'an nèka okoran. Nabi Muhammad dhimèn ka'dinto toman mator dâ' ajunan Allah, "Ummati aktsaruhum a'mara wa aqalluhum a'mala." Ya Allah, ommat dhân kaulâ ka'dinto omorra palèng pandâ', karna omorra palèng pandâ' maka kalakowanna palèng dhiddhi'. Ommat-ommat lambâ' ka'dinto para rabu omorra bâdâ sè 1000 taon, bâdâ sè 600 taon, bâdâ sè 700 taon. Kaulâ bân ajunan mè' sampè' 100 taon, jhâ' rèngan omor 70 mangkèn arèndhu. Ghi' ta' bisa. Ta' padâ bi' zaman lambâ'. Mon zaman kona saos, kaulâ ghi' andi' tatangghâ nèka omor 135, ghighina ta' lowang, Ka'. 135, ètanya'aghi bi' tatangghâna, "Enjâ' kakè ghighina mè' ta' lowang, Bâ?" Nyambit, "Pora la. Pora la. Mon engko' sè ta' nyapo odol, Cong." Omor 135. Mon mangkèn jhâ' rèng-sabârâng, Bu. Yâ, mangkèn. Apa mangkèn sè ta' èpabhecca'? Ghighi èbehel. Alès ètambâi. Bâdâ sè pas ècokor, èpakènè'. Ma' èpakènè', Lè', èmancèrèt. Bâdâ sè jhungsara'an polè, bânnè karo èpakènè' sè ècokor, èpatadâ' sakalè. Kapan la adâ' sakalè, pas èyallè pakattasan. Ngallè pondasi. Ta' cocok dhing Pangèran. Nyarèyaghi cakar ayam, pas coral sajâ, Bu. Pas èpacellong bân po'lot cella'. Èghibâ ka muslimatan teppa'na èpello, aghili ka bâbâ rabi dâi. Lebur pala tao ap-sa'ap kasiyangan, rowa. Terros pas ngangghuy maskara dâi, no. Ngangghuy maskara. Bulu kèjhâ' pasangan, no. Pas ka pangajiân sepèdaan nyetir dhibi'. Lebur teppa'na angèn tengnga jhâlân bed-kebeddhân dâi, no. Apa tanggi? Jhâ' maghi beddhâ' mangkèn, ya Allah. Ya bhenderrang larang, mè' cè' jhâ-ngajhâna ghâllu. Jhâ' ghulâ toman-tepaghi bân rèng binè' dhâgghâ enga' plastik mowana rèka. Haram dhâgghâ lècèn. Yella ghulâ maghi andi' pèssè mon binè ghulâ ta' èmellèyaghi mon ngakaè. Jhâ' macem dhâgghâ lècèn, ten mobah lècèn ghulâ sè nyèyom atako' tabâlâccar kèng. Kala' mon binè ghulâ ta' èmellèyaghi bi' ghulâ. Kèng karo ghulâ ghettonna mangkèn rèng binè' maghi tèpo-tèmowana lè'èrra paghun celleng. Tapè bânnè rèng kanto. Bânnè rèng kanto nèka sè bânnya' rèng Bhângkalan, Ka'. Mon è Sendhâng tadâ'. Sè bânnya' Bhângkalan. Enjâ'. Oh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. "Inna ummati aktsaruhum a'mara wa aqalluhum a'mala." Ya Allah, ommat dhân ghulâ nèka lakona palèng sakonè' karna omorra palèng pandâ'. Èpakowa dhâbuna Allah, "Dinah makè lakona dhiddhi' makè omorra pandâ', tapè ghânjhârânna bânnya'." Ma' bisa bânnya' ghânjhârân. Kaulâ bân ajunan èbelli'in bulân Ramadan para rabu. Ramadan nèka, "Al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fima siwa." Kabhâghusân è bulân pasa ka'dinto para rabu 1000 kalè. Orèng sè mèsem è bulân pasa sakalèyan padâ bân mèsem è bulân laènna 1000 kalè. Orèng sè idkhalus surur, mabhunga tatangghâ è bulân pasa sakalèyan, padâ bân mabhunga è bulân laènna 1000 kalè. Kèng ta' langkong, dân kaulâ mangghi katerrangan neng kètab Is'afu Ahlil Iman, ternyata è bulân pasa nèka sè ètèkel 1000 bânnè coma kalakowan bhâghus, makè kalakowan jhubâ' padâ ètèkel 1000 kalè. Mangkana ta' langkong, ta' langkong, empèyan sè ampo ngèco' ajâm. Sènga' mon bulân pasa jhâ' ngèco' ajâm, mungkin empèyan cè' kodhuna ngèco', la ngèco' mangkèn, bâpa bânnya' èngghi. Pon ghi' ta' maso' ka pasa'an, karna sèttong ajâm padâ bân 1000 ajâm. Tako' ngèco' ajâm 100 mangkèn, mènta kènèng bellè 100 kalè. Ta' langkong mon pasa'an, Bu. Empèyan kalambhi sè dhâng-naradhâng ro jhâ' angghuy. "An-nadhru bis-syahwah yuftirnas shaim." Nèngalè kalabân syahwat ka'dinto mabhâttal ghânjhârânna pasa. Mangkana ta' langkong mon lèjèng jhâ' angghuy pasa'an. Pas dâgghâ' enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa ro. Pas leddhu' ka attas, leddhu' ka èrèng. Sampèyan pan alèjingan pas lèbât ètèngalè bi' kanca ghulâ kè'-lakè'an nèka. Kapan sampèyan lèbât ghânjhârânna pasana ghemmet takaè' ka lèjingnga kakè jâ, Bu. Jhâ' hahaha, mara kèdingngaghi rèya. Jhâ' rèng mangkèn pan sa'-pasa'an kolompa' kè'-lakè'an pas kaèmbong kabbhi. Dâmma kana' ngabuburit èko. Rèng lèbât èjhelling kabbhi. Jhâ' la ro' bong-èmbong bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apa'an. Masè lèbât nga' è bâbâ, iyâ. Jhâ' mangkèn kalambhina rèng binè', enjâ' jhâ' daster, bâ' pas aobâ 85 kalè. Mon rèng lakè' nèka kalambhi arè, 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 arè. Nèka molaè zaman Nabbhi Adam sampè' kèyamat pagghun nga' rè ta' obâ kèya. Mon dhing rèng binè' akerso' dâ' iyâ. Bâdâ yu kènsing ngèbir ka bâbâ kèng sebbit kan dinna' angrè. Iyâ mè' pangèbir sakalè mon èsebbit mè' ta' la kato'an bhâi. Daster, lambâ' nèka ngèbir lengngen lanjhâng, lè'èr atopo, kapan abit lengngen pandâ' akotas dâ' èka. Jhâ' abit sè akotas binè sè nèka loros, ètalè'è duwâ' ka attas dâ'. Kapan abit talè sè duwâ', aobâ ka sèttong èpamèrèng dâ' iyâ, rè. Mangkèn sè di-budi adâ' talèna kaèna bâriyâ sè dâ' iyâ, jâ. Ghulâ sè bingong sampè' mangkèn mè' cekka' èpakatèng ka apa kalambhi, jâ. Ca' ghellâ' grupna kakè, rè, yu. Mon tang kanca dimma bâdâ la'-ngala' embu, dâ' iyâ mon tang kanca, rè, Ka'. Dâ' iyâ. Hai, hui, hai, hui, hai, hui. Tangkè. Mon kalowar apa sè lo jangkuyân? Co' raddhin. Kèng mon tèdungnga bân sè lakè', paènga' din dhâddhi. Adhu, bi-lebbi jân-ojânan jâ' ghân tello tello malem pas ta' mandi sakalè. Mon kalowar, adhu, sè abeddhâ' tèghâ' satengnga jam. Sè masang lipstik, sè masang gincu, sè masang rèng-sabârâng, kodhu ngetto' jâ' bârna pètto' mon rèka. Kodhung Paris, kodhung kothak, kodhung lanjhâng, kodhung sakaratul maut. Panjang kui pas èlè'-lè', pas kalowar jhâlân. Pas ètarèk ka attas, èberri' kembhâng, bhungkana accem, bhungkana nyèyor, bhungkana pola, pas èsabâ' kabbhi ka cèthagghâ jiyâ. Mè' ta' marèngès ka jiyâ. Sapa nga' lampir ghellâ' bhâdhi? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhân kaulâ, dhâddhi ini cecce' èdhâng. Kalangkong, dhân kaulâ bhâghellâ' toju' èkor sènè kaulâ kèng ta' bisa manjheng abit. Sapola, kalangkong, Kèyaè. Nèka bâdâ Kè Khoibar nèka ghuru dhân kaulâ saporana. Jhârèngan kaulâ mon, kaulâ toman kecelakaan taon 2004, dhâddhi manjheng abit ta' kowat, Bu. Èngghi asèla mon abit ta' kowat. Mon napang, Bu? Sapa sè atanya ghi' buru? Janda pona. Tolès 0823. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, abâli polè, dengan adanya Isra wal Mi'raj, maka kaulâ bân ajunan termasuk imaratul masjid. Mangkèn nèka abângon masjid, sè kalabân masjid ka'dinto kaulâ bân ajunan èajhâri kompak, berarti kaulâ bân ajunan bukan hanya diajarkan bersambung kepada Allah, tapi kaulâ bân ajunan èajhâri bhâghus satatangghâ'ân, kompak satatangghâ'ân, saè satatangghâ'ân. Amin, Allahumma. Sehingga dengan berjemaah kita sama, tidak ada yang punya jabatan, tidak ada yang tani, tidak ada pedagang, semuanya sama di hadapan Allah. Mari abhâjâng, ghulâ bân ajunan asalaman. Nèka ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah istihsan. Sehingga ghulâ bân ajunan mè' bâri'-bâri' bâdâ sala, bâdâ kalèro. Kalabân asalaman kaulâ bân ajunan bi' Allah nèka èpatadâ' kalabân ka masjid. Amin. Dhâddhi sè bâri'-bâri' ampo arasanan ka tatangghâ ka'ro. Èngghi. Sè ampo ta' beccè' bân tatangghâ, ghulâ bân ajunan kalabân abhâjâng berjamaah, insyaallah bhâkal saè para rabu. Bân ghulâ serrèng madâpa', mon tatangghâ nèka ta' bhâghus, torè jhâ' endher nyala'aghi tatangghâ ghâllu, torè abâ' pabhâghus ghâllu ka tatangghâ. Karna torkadhâng tatangghâ nèka ta' beccè' ka ghulâ bân sampèyan, bânnè marghâ tatangghâ. Kèng ghulâ bân sampèyan ta' beccè' ka orèng, bi' orèng pas èbâles. Ghulâ bân sampèyan atatangghâ nèka kan padâ bân rèng akaca. Sampèyan mon akaca, mon sampèyan mèsem ka sè è dâlem kaca, sè è dâlem kaca pagghun mèsem ka sampèyan. Sampèyan coba akaca. Hi, dâ' iyâ. Sè è dâlem kaca pagghun hi ka sampèyan. Mon sampèyan morocong, sè è dâlem kaca morocong kèya ka sampèyan. Padâ rèng atatangghâ nèka. Iyâ, mon sampèyan mèsem ka sè è dâlem kaca, pas sè è dâlem kaca morocong, tappor kacana bâdâ ap-saapa berarti, jâ, Bu. Mangkana ghulâ setiap pangajiân serrèng madâpa', mon sampèyan andi' tatangghâ cerrè', sampèyan nèka jhâ' kor-mokor nyala'aghi tatangghâ, torè abâ' nèka pabeccè', tako' kèng tatangghâ sè cerrè', kèng males cerrè'èng abâ' ka tatangghâ. Tako' kèng ghulâ bân sampèyan cerrè' ka orèng. Pacerrè'è tatangghâ kèng mon sampèyan lambâ', tatangghâ sè cerrè' pagghun ambu. Tatangghâna sampèyan cerrè', coba ri'-bherri' èdho', ghu ta' obâ lambâ' kèya. Cerrè' tatangghâna, coba lagghu' aterrè ayam goreng. Pagghun cerrè', du malem aterrè rawon. Pagghun cerrè', tello malem aterrè bakso. Pagghun cerrè', pa' malem aterrèn satè. Pagghun cerrè', lèma malem aterrè dè'-ondè' è dâlem essè'è mercon pètto'. Ma' lè aleddhu' colo'na sè cerrè', jâ. Iyâ, mon dâgâ èkèrèm lèma kalè pagghun cerrè' pola bânnè orèng ap-saap tatangghâna kakè, jâ, Bu. Sampèyan mon mènta sè alagu, jhâ' ngonjhâng Holil, ngonjhâng Valen bhâi. Ngakopa'. Ngonjhâng Valen bhâi. Kassa' ta' osa soro, kapan nebbhu' mik? Kalau bukan dari tanganmu, mana mungkin. Cermet ceramah dinna' rèya. Bâdâ sampèyan penceramah di bâbâ. India. Jâ' nyanyi India kok. Pon, Bapak Ibu hadirin, semoga, dhâri, iyâ, mon ta' èbâghi toron, tèdung è attas kok, mon dâ' iyâ. Enga' tang binè kakè, Bu. Ih. Hadirin, ma'lè bâdâ tekaca nèka sè ngonjhâng, kemma Kè Nahrawi, Kè Nahrawi kemma sè ngonjhâng. Kaulâ aslina la ta' ghellem. Èngghi, Kèyaè. Nèka, haram kaulâ la ta' ghellem. Asli kaulâ ta' ghellem. Saporana, Kèyaè. Kaulâ nèka, torè. Pagi ghellâ', dân kaulâ ka'dinto pangajiân è Kalampès bân Kè Muslim bân ghellâ'. Dhâri Kalampès dân kaulâ para rabu bâdâ durâ, pas pinda dâ' ka daerah Rampènang, dâ' Jombhun kassa'. Dhâri Rampènang, pas pinda ghi' buru, dâ' ka Alang-alang, pas ka kanto. Marè dâri kanto dân kaulâ pas ngallè ka Tana Mèra. Ka'dinto ko' ta' nyapo' molaè ghellâ' nè, haram mobil sè ngebbhut ka dhâri santa' bâna tèghâ bunter. Marè kèdingngaghi ghâllu, yu. Molè dâpa' ka roma dhâggi' kol 2 malem, lagghu ghi' lagghu, berangkat polè. È kamma kol 8 lagghu, ètobâi. Bâdâ dhuhurra, pinda dâ' daerah Nongkèsan. Bâdâ asarra, abâli polè dâ' ka Rampènang. Sèng malem ghu' malem para rabu, dân kaulâ, dimma ghu' malem la, tèghâ kaloppaè. Oh, ghu' malem dâ' ka daerah Marèngan. Dâri Marèngan, pas ngallè dâ' ka Pangarèngan. Dâpa' ka roma, kol 2 malem polè. Marè pèkkèr, bilâ tang ana' sè andi' alè' mon pas dâ' iyâ tho' ko'. Mon bân malem bânnè prèi, Bu. Kèng èpaambu nyamana, jâ. Mon prèi, jâ, iyâ, mon dhuk ru, kan. Sapa acerrèng, jâ? Enjâ'. Èrèken nyaguna kana' TK, ko dangdut, dangdut, iyâ. TK kan TK. Enjâ', la iyâ ka'iyâ dina. Pola terro India ngonjhâng dhibi', jâ' sè ngonjhâng Siti Abdurrahman, la iyâ ka'iyâ ko'. Enjâ'. Tandhâ' kalakal bi' embiyan, jâ' lorot torot. Hah. Demikian yang bisa kami sampaikan. Sè duwâ' nèka mandhâr èkalako, nomer sèttong, berjamaah mandhâr kalabân Isra wal Mi'raj. Karena mangkèn termasuk imaratul masjid, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa'a ngastètè ajâgâ berjamaah. Amin. Sè nomer duwâ', kaulâ bân ajunan mandhâr sajâna bhâghus satatangghâ'ân, satarètanan, bahwa berjamaah itu mengajarkan kita hidup kebersamaan dalam perbedaan. Sehingga ketika kita bisa al-ittihad, al-ittihad yujidul quwwah. Kebersamaan yang baik itu akan menimbulkan kekuatan. Mon kowat kaulâ bân ajunan, insyaallah, napa'a saos sè èkaterro bhâkal tekka hajhât. Amin. Allahumma amin. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.